Selâm aleyküm, fevralniñ doquzı, studiyada Elmaz Asan çalışa. Qırımnıñ Yuqarı mahkemesi sözde terrorizmde qabaatlanğanlarnı Qırım vaqtı boyunca saat on ekige keçirdi, çünki Ayder Saledinovnı, Rustem İsmailovnı ve Uzair Abdullayevniñ advokatları saat onğa kelmedi. İşğalci mahkeme Timur ve Uzair Abdullayevlerniñ, Rustem İsmailovnıñ ve Ayder Saledinovnıñ ve Emil Cemaledinovnıñ yaqalanuvı baqmağa devam etecek, olarnı epsini işğalciler 2016 senesi oktâbrniñ on ekisinde yaqaladılar, olar Hizb ut-Tahrir işinde qabaatlanalar. Veciye Kaşka işiniñ apellâtsiyası bugün keçirilmeycek, bu işte hata tapqanı sebebinden işni teşkermege yolladılar. Qırım mahkemesi cinaiy işini devam etmesini, apellâtsiyanı baqmağa devam etmek kerek edi. Bekir Degermenci, Asan Çapuh, Kâzim Ametov ve Ruslan Trubaç, olarnı rus quvet hızmetleri keçken sene noyabrniñ yigirmi üçünde Aqmescit qaveside yaqaladı. Dörtü de sanki türk vatandaşından para talap etüvde qabaatlana. Bunı körip, OMON operatsiyası vaqtında qırımtatar milliy areketiniñ veteranı Veciye Kaşka yaramadı, o, acele yardım arabasında vefat etti. Мы обратились во второй кабинет, где нам сказали, что дело снято с сегодняшнего и отправлено в суд первой инстанции. Когда мы попытались узнать, почему, я подошла к следователю, следователь это объяснил тем, что есть какая-то недоработка в деле. Сегодняшнее заседание по рассмотрению наших апелляционных жалоб опять было отложено в связи с тем, что вчера дело было возвращено повторно в суд первой инстанции для устранения каких-то там недочетов и нарушений. Опять же, нас никто не предупредил об этом. Когда они назначают, они по телефону звонят, а вот как что-то возвращается, адвокаты, как всегда, об этом не знают. А когда будет заседание по существу апелляционных жалоб, нам неизвестно, нам никто об этом не сообщил. Veciye Kaşka davasınıñ iştirakçisi Kâzim Ametovnı qanunsız sahte mahkeme qararını esasında SİZOda tutalar. Bu aqta onıñ advokatı Emil Kurbedinov bildirdi. O ayta ki, Kâzim Ametovnıñ nezarette bulunma müddeti bir qaç afta evelsi çıqtı ve onıñ uzatılması aqqında mahkeme toplaşuvı olmadı. Нет ни одного решения суда, по крайней мере, я о нем не знаю, Казим ağa о нем не знает, в котором бы, в котором бы был он вписан как человек, которому продлили меру пресечения. Ну, для меня дошла информация, что каким-то там 15 числом судья Можелянский вынес какое-то постановление мифическое, которым исправил описки. Хотя у ПК вообще такая форма не предусмотрена. Ладно, он это сделал, но он об этом мне не сказал. Не сказал Казиму Аметову. Apansızdan Veciye Kaşka davasınıñ iştirakçisi oldı. Öyle de tesadufnen o apisten qurtuldı. Onı tek bir qaç saatlıq soravdan keçirdiler. İşğalcilerniñ közüne ilişken soñ Yuriy Baranov Qırımnı terk etmek qararını aldı. Bizim jurnalistlerimiz onen körüşip intervyü yazdılar. Serbest nefes ala ve aqrabası içün raat oldı, dep ayta. Yuriy Baranov böyle insan özüni Kiyevde nasıl etip is etkenini bildire. Amma eki ay evel o FSB davalarında bulunıp, neticede nasıl olacağını bilmey edi. O noyabr ayında Aqmescitte keçirilgen sözde spetsoperatsiya neticesinde milliy arekette olğan dostları nasıl etip yaqalanğanlarını hatırlay. Perejivaniya были больше за остальных людей, которые уже были взяты под стражу на тот момент. Это Бекир ağa Дегерменджи, Асан ağa, Чапух, Казим ağa, Руслан Трубач. Это очень мой близкий друг, я очень за него переживаю и сейчас тоже. Ну, в общем, за всех них я переживаю. И хочется, чтобы они были на свободе. И... O vaqıt esli-başlı er kişilerni OMON hadimleri yerge tüşürdiler. O kün olar arasında Yuriy Baranov da olması kerek edi, iş sebebinden kelip olamadı. Lâkin FSB Baranovnı qaldırmadı. Kelecek kün evinde tintüv keçirip, soravğa alıp kettiler. Вообще-то я думал, что меня уже вообще туда не выпустят. И как бы морально был подготовлен к этому. Но потом почему-то мне сказали, иди. И я с удивлением спросил, куда мне идти. Они сказали, иди домой. Либо мы тебе посадим. Veciye Kaşka davasınıñ episi sımaları milliy areket iştirakçisine para qaytarmağa yardım etmege istediler. Bu paranı Veciye Kaşkadan türk vatandaşı qırsızladı. Baranovnıñ fikirince, Yusuf Aytan FSBnen işbirligini yapıp, qırımtatar faallerine iftira yaptı. Вытащил из них эти деньги, потом исчез. Просто исчез. Ну, потом Веджие Кашка пожаловалась, что такое-такое дело, что человек забрал, вытащил. Практически все деньги, все, что у них были, он забрал, оставив без средств семью. Вот. Это за владение мошенническим путем. Мы решили вот таким способом заставить его вернуть деньги. И как ФСБ там говорит, что это было вымогательство, вымогательства не было. Yuriy Baranov hatırlay, FSB soravında maneviy ceetinden pek ağır edi. O vaqıt onı Veciye Kaşkanıñ efsaneviy ruhı destekledi. Avdet yolunda yorulmayıp areket etken milliy areket veteranı Qırım işğal etilgen soñ siyasiy mabüslerni destekley edi. Yuriy Baranovnıñ aytqanına köre, onen Ahtem Çiygoz davasınıñ bir oturışında tanış oldı. Несмотря на свой преклонный возраст и на свое здоровье, она своим ходом добиралась с Белогорского района в Симферополь на суды, как к мальчишкам, так и к Ахтему Чийгозу, и ко всем остальным, к Ильми Умерову. Ей надо отдать должное. Это она внесла очень большой вклад в возвращение крымских татар на свою родину. Baranov ayta ki, eñ ağır olğanı operatsiya neticesinde Veciye Kaşkanıñ vefat etkenidir. İşğalciler Asan Çapuh, Bekir Degermenci, Kazim Ametov ve Ruslan Trubaçnı yaqalağan vaqıt qadınnıñ yüregi dayanmadı. Yuriy Baranov ise ailesini ve özüni qorçalamaq içün esas Ukrainağa köçmege mecbur qaldı. O endi mında iş taptı, lâkin eñ büyük arzusı Qırımğa qaytmaqtır. Yelena Tsarenko, Maksim Kondratenko, Zaman ATR. Ukraina Tış işler nazirligi Rusiyeden Ukraina ya da çetel ekimlerini SİZOda bulunğan Pavlo Gribke acele sürette talap ete. Pavel Gribniñ babasınıñ aytqanına köre, bu künler içinde onıñ oğlusınen advokat körüşti. Advokatnıñ aytqanına köre, Pavelniñ sağlığı zayıflaştı, oña ilâclar berilmey. Ukraina Tış işler nazirliginde Pavelge mahsus basqı yapqanını qayd eteler. Тією інформацією, яку ми маємо, те, що Павлу продовжують не надавати медичні препарати, які йому життєво необхідні для підтримання більш-менш дієвого стану організму. Я хочу нагадати, що у Павла дуже рідкісна хвороба, дуже сильна, яка потребує постійного прийому медикаментів і визначеного уходу, який має бути. Працівники слідчого ізолятору і слідчі, скажімо так, обмежують, максимально обмежили всі контакти, не надають ні зустрічі ні з батьками, ні з консулом. Pavel Grib avgustnıñ 24-i Aqrusiyede ğayıp oldı. Anda o içtimaiy ağlarda yaş qıznen tanışmaq içün ketken edi. Ondan soñra o ğayıp oldı. Soñra onı FSB hadimleri qırsızlağanı malüm oldı. Pavel Grib Krasnodar şeeriniñ tahqiqat izolâtorında buluna. Rusiyede onı terrorizmde qabaatlaylar. Ukraina Baş prokuraturası ukrain vatandaşı ğayıp oluv sebebinden cinaiy iş açtı. Siyasiy mabus Vladimir Baluhnen birdemlik aqşamı. Keçenleri bu merasim Kiyevde Qırım evinde keçirildi. Anda Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavinleri İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz iştirak etti. Tedbirde toplanğan para Vladimir Baluhnıñ ailesine berilecek. Vladimir Балух является примером мужества и последовательности, примером порядочности. Помнить о них нужно не только в их день рождения, а вообще надо помнить все время, всегда. Первый раз я его когда увидел, он еще был такой со своеобразной косичкой сзади, но такой сложенный. И мы успели несколько минут пообщаться, потом уже я его видел чаще, когда в зависимости от того, сколько раз его, к нему приходили адвокаты. Это единомышленник. Это один из немногих, поверьте мне, кто сидел и с достоинством говорил, что он гражданин Украины. Tünevin Vladimir Baluh 47 yaşını toldurdı, şu künü o SİZOda bulundı. Yanvarniñ on altısında Aqşeyh rayon mahkemesi Ukraina faalini üç yıl ve yedi ay koloniya ve 10.000 ruble para cezasını berdi. Rus mahsus hızmetleri onı qanunsız silâ saqlavında qabaatladı. Silâ sanki onıñ evin damında tapılğan. Vladimir Baluh öz Ukraina tarafdarlığını köstere. İşğalniñ ilk künlerinde öz azbarına Ukraina bayrağını tikledi. Natalya Poklonskaya işğal etilgen Qırımnıñ sabıq prokurorı ve şimdi ise Devlet dumasınıñ deputatı, amma kelecekte, belkim, meşur yazıcı. Tünevin o öz Dinge ve Vatanğa sadıqlıq serlevalı kitabını taqdim etti. Onıñ aytqanına köre, cinaiy işler uydurmağa kitap yazuvından oña yengilce kele. Lâkin mühlislerniñ ricalarını red etip olamadı. Kitap, vatanperverlik aqqında Poklonskayanıñ şahsiy intervyü maqaleleriniñ cıyıntığı olğan. Lâkin tedbir qavğa-davasız keçmedi. Bu maqalelerni bastırğan jurnalistler Poklonskayanı olarnıñ müellifi aqlarını bozulğanını qabaatladı. O, atta ne olardan, ne de neşriyatlardan ruhset almadı. Asılında, prezentatsiyada eser iç kimsede meraq doğurmağan. Anda bulunğanlarnı Natalya Poklonskayanıñ siyasiy kelecegi meraqlandıra edi. Olarnıñ fikirince, Poklonskaya Rusiye patriotlarını birleştire bile. Одно время показывали, да и писали везде в интернете, в СМИ, что Поклонская куда-то исчезла, пропала. После окончания истории с Матильдой Поклонская куда-то сдулась, как говорили. Не, я, я не сдулась. Я сидела, писала, дома вычитывала. Лично я вас вижу или генеральным прокурором России, или президентом нашей Родины. Şimdilik bu soñki haberimiz. Kelecek yayınlarımıznı seyir etiñiz. ATR ile oluñız.